ena vakarautaki tiko ena koronivuli vakaturaga. Na sa tiko na bula lekutu ni tiko saka na turaga na Tui Banikea. Ni tiko na turaga na itubutubu, turaga na marama na itubutubu, ni yadra vinaka. Taumada au via vakavinavinakataka vakalevu na veikidavaki vakaturaga sa caka mai vei keitou mai na itikotiko ni matanitu mai Lekutu. Sa au vakavinavinaka kina, au sa ciqoma na vukudra na vakailesilesi vakamatanitu. Sa tukuni vei keitou na ca ni gaunisala vata na draki. Me sa mai, me keitou sa gole sobu sara i Labasa baleta ni bera tiko vakalevu neitou program. Au sa nanuma me keitou gole mada ga mai, me da mai veiraimata. Ni dau lesu, dau rogoca ni dau vodo ose mai, dau vodo qasita mai, vinaka me da sota. Mai sota vata mada i ke. Au vakavinavinaka da tiko vakalevu na yakavi bogi nikua ena nomudou koronivuli na infant school. Sa matata tiko ni sa mai dola tiko na vica na yabaki. Keitou tiko mai na vakasiga na matai ni neitou lesilesi. Na yakavi nikua, mai dola tale tiko ga na nodratou sola. Se dola mai na loma ni 12 vakacaca na vula sa oti. Mai dola tiko na nodratou tikotiko, na tikotiko ni matanitu Lekutu, ni sa na kila tiko. Me kauta mai vakavoleka vei kemuni na tiko na taudaku ni veikoro lelevu na veiqaravi ni matanitu. Wili kina na veitalanoa mai vakamatanitutaki tiko na siga levu nikua. Na kena mai dola tiko na infant school. Au vakabauta na veitalanoa oqo a sega soti ni vakabulabulataki e liu. Au a tiko mai dua na siga mai na yatu Yasawa. Dua na yakavi ni Siga Tabu. Au sa rogoca tiko na veitagicaki matasawa ni sa ra veitalatala tiko na marama tina vata kei ira na luvedra. Me ra lako tiko na gone me ra lai vuli tale na dua na yanuyanu. Me ra lai macawa dua. Qo na taba sara ga qo. Au sega ni vakabauta ni se yabaki me ra kau me ra lai macawa dua tu e dua na boarding school. Au kila na nomuni kauwai na itubutubu, vakabibi kemuni na marama tina. Ni na vakananumi ira tiko na cava beka ra lai kania, na cava beka na nodra ituvaki ni bula, so beka e tauvimate. Kauta mai kina vei au na vakasama, na vakanananu me tau vakalevu na noda tikotiko, noda Viti vinaka na mataqali koronivuli qo na infant school. Me ra vuli vakavoleka kina o ira na noda isolisoli. Sega ni dodonu me se ra biuti kemuni na itubutubu. Me ra tiko ga vakavoleka vei kemuni. Au vakavinavinaka gona kina vakalevu na bogi nikua ni da mai tiko vakalelevu, mai dola tale e dua na infant school ina noda vanua. Ena vinakati me vaqara yani vakalevu sara na vanua era ni dola kina na infant school, me dola kina. Me ra marau vakavoleka tiko ga kina o ira na noda isolisoli. Sega ni dodonu me se tiko na nodra yabaki ni bula me ra lai tiko va na boarding school. Au taura tiko gona kina na vosa ni vakavinavinaka vei kemudou na qasenivuli, vei kemuni na itubutubu. Na nomuni veimaroroi mai, nomuni veitokoni ena kena sagai tiko na veitalanoa oqo. Mai dua tiko ga noqu vosa lekaleka ni vakavinavinaka. Au vakavinavinakataka tiko na noda mai tiko vakalelevu na siga levu nikua, sa vaka tiko ga na kena levu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. A vakarau dola qo na nomudou classroom, ne? Me vakamatanitutaki. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka vakalevu. Vakasausau tiko, da vakasausau tiko, sa mai dola tiko na yakavi vinaka nikua na Kavula Banikea Infant School. Vinaka vakalevu.